rabbil alamin hamdan sakirin hamdan yufi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li sultanika. Alhamdulillah, ini setelah banyak memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, menyanjungkan, berselawat kepada wajib Muhammad, maka menyampaikan sebenarnya kita sangat butuh. Tadi yang butuh kita kepada siapa? Kepada Allah Al-Khaliq. Alhamdulillah. Tabaraka wa ta'ala. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Beliau menyampaikan satu ayat yang pendek, yang ringkas, yang terhimpit oleh ayat yang pendek pula, yakni wal asr, demi masa, wakilah demi waktu asar. Sesungguhnya manusia ini ada dalam kerugian, kecuali orang yang beriman, orang yang beramal soleh, orang yang saling mewasiatkan masalah perkara yang hak, dan orang yang mewasiatkan akan kesabaran. Yaqul Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Qila wa man aba ya Rasulullah? Qala man ata'ani thumma fataha lisani faqad aba sallallahu alaihi wasallam. Beliau menyampaikan satu hadis dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda bahwasanya seluruh umatku ini akan masuk surga, kecuali orang yang tidak mau disuruh masuk surga aja, kecuali orang yang enggan. Siapakah orang yang enggan ya Rasulullah? Maka Nabi bersabda, orang yang taat kepadaku pastilah dia akan masuk surga, dan orang yang bermaksiat kepadaku itulah orang yang enggan, suruh masuk surga aja enggak mau. Yaqul Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mazra'atul akhirah. Baginda Nabi sabdakan dalam riwayat yang lain bahwasanya dunia mazra'atul akhirah, dunia ini adalah sebagai ladang untuk kampung akhirat kelak nanti. Yaqul Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dan dia juga sampaikan dalam riwayat yang lain bahwasanya dunia ini adalah sebagai penjara untuk orang yang beriman dan surga bagi orang kafir. ويخبر النبي صلى الله عليه وسلم أعمار أمتي ما بين 60 و 70 وقليل من يتجاوز ذلك أو كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم. Dia sampaikan pula dalam riwayat yang lain yang mafhumnya kurang lebih umur umatku ini sedikit aja kayak saya, yang kurang lebihnya 60-70 tahun. Disitulah umur umat. الله عز وجل خالق الأشياء والأحوال ولا يحتاج بقدرته إلى أحد وهو الصمد سبحانه وتعالى. Hadirin yang dirahmati Allah SWT, Allah SWT adalah zat yang menciptakan segala sesuatu. Segala sesuatu ini adalah ciptaannya Allah SWT. Butuh kepada Allah SWT. Allah adalah zat yang buat as-samad, yang buat sandaran untuk kita semua. الله عزيز الحكيم لا يحتاج بقدرته إلى أحد وهو الصمد سبحانه وتعالى. خلقنا من أجل مقصد عظيم. الله يقول وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah SWT menciptakan segala sesuatu itu tidak butuh kepada makhluknya, termasuk menciptakan kita ini tidak butuh. Namun Allah SWT menciptakan manusia ini ada maksud yang agung. أحبابنا الكرام كيف يعني تكون حياتنا على هذا المقصد الذي الله عز وجل خلقنا من أجله سبحانه وتعالى. Maaf tadi ada yang ketinggalan. Jadi Allah SWT sampaikan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah SWT tidak ciptakan jin dan manusia kecuali untuk mengabdikan kepada Tuhan. هكذا أحبابنا الكرام. لذلك سبحان الله عز وجل فرض علينا هذه الصلاة المكتوبة حتى سبحان الله من خلاله سبحان الله يأتي في عندنا الأنس بالله عز وجل من خلال هذه الصلاة. Masya Allah. Beliau sampaikan, oh kita ini diperintahkan untuk
mengerjakan sholat, bagaimana sholat ini bisa sampai memperoleh dalam diri kita ada sifat sehingga muncul sifat unsurnya dalam diri kita. Dan sholat ini merupakan sebagai alat untuk naiknya kita orang yang beriman. Dan sholat ini adalah sebagai penyambung untuk jumpa kepada Rabb Allah SWT. في الأصل الله فرض على هذه الأمة 50 صلاة، ولكن برحمته وفضله وكرمه وجوده خففها لنا وجعلها 5 صلوات في الأداء ولكن 50 صلاة في الأجر. Masya Allah. Awal mula Allah SWT perintahkan sholat ini karena sangat pentingnya umat ini. Awal mula sebenarnya diperintahkan 50 kali, tapi Allah SWT ringankan kita sehingga dari 40 berturun sampai di penghujung kita ini diwajibkan sholat cuma 5 kali saja dalam sehari semalam. فنحن نجتهد من خلال السنة وصلواتنا في السنة الراتبة والنوافل، سبحان الله تأتي فينا حقيقة هذه الصلاة ويأتي فينا روح هذه الصلاة. Masya Allah. Oleh karena itu maka penting kali kita untuk menjaga sholat-sholat kita, baik sholat yang diwajibkan, sholat-sholat yang disunahkan, sehingga akan memperbaiki dalam diri kita, akan mengatur kehidupan diri kita. Ya, هنا الحديث صلى 12 ركعة في اليوم والليلة من غير الفريضة بنى الله له بيتا في الجنة أو كما قال عليه 12. Jadi beliau sampaikan dalam suatu hadis yang mafhumnya, barang siapa yang menjaga sholat sebanyak 12 rakaat maka dibangunkan satu istana di surganya Allah Subhanahu wa taala. من السنة الراتبة ركعتين قبل صلاة الفجر و4 ركعات قبل صلاة الظهر، ركعتين بعد صلاة الظهر وركعتين بعد صلاة المغرب وركعتين بعد صلاة العشاء 12 ركعة. 12 rakaat ini adalah sebenarnya sholat rawatib yang dikenal dengan kita qabliyah ba'diyah, adalah sebelum sholat fajar, dua rakaat sebelum duhur, 2 rakaat sebelum asar, 2 rakaat setelah asar, 2 rakaat setelah maghrib, 2 rakaat setelah isya. Inilah 12 rakaat yang tadi disebutkan. هذا من علينا بهذا الدين دين يسر. سبحان الله نجتهد حتى يأتي كامل هذا الدين في حياتنا. Jadi Masya Allah, Allah SWT buat agamanya adalah suatu kemudahan. Maka oleh karena itu maka bagaimana agama ini bisa muncul wujud ada dalam diri kita. ورد في الحديث من قرأ قل هو الله أحد 10 مرات بنى الله له بيتا في الجنة. Begitu juga siapa yang membaca Qul huwallahu ahad sampai selesai, maka Allah bangunkan suatu rumah di surga. هكذا أعمال بسيطة في هذا الدين نحصل بها الجنان. Masya Allah. Inilah amal yang sangat mudah untuk menghasilkan dalam agama, tapi menghasilkan di surganya Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, Allah Azza wa Jalla man alaina wa adaina hadhihi as-salah المفروضة في جماعة. نتفكر كذلك أهل هذه البلدة وأهل هذه القرية كيف يكونوا من أهل المسجد. Masya Allah. Alhamdulillah kita semua telah bisa mengerjakan sholat dengan berjamaah, tapi bagaimana muncul dalam pikir kita, bagaimana kampung kita, saudara-saudara kita yang belum bisa juga sholat di masjid seperti ini. الدنيا يعني كذلك الدين كذلك إخوان الإسلام حاجتنا ومسؤوليتنا كيف كذلك يعني نتفكر في أهل هذه البلدة أو في أهل هذه القرية، بل نتفكر في العالم كله حتى نكون من أهل هذا الدين. Masya Allah. Begitu juga sangat penting, agama ini penting sekali bisa wujud dalam diri kita, dan bagaimana setiap kita berpikir bahkan bagaimana di seluruh alam agama, bagaimana agama ini ada dalam setiap diri kita. كيف تكون عندنا عاطفة النبي صلى الله عليه وسلم وشفقته. جاء في الآثر أنه النبي صلى الله عليه وسلم يعني جالس ومرت جنازة فالرسول صلى الله عليه وسلم تأثر وقال نفس تفلتت مني. قالوا يا رسول الله هذا يهودي، ولكن قالوا لا، إذا قال الرسول عليه الصلاة والسلام نفس تفلتت مني إلى النار. الرسول كان جالس وجاءت جنازة
فالرسول صلى الله عليه وسلم تأثر وقال نفس تفلت والصحابة قالوا يا رسول الله هذا يهودي. Masya Allah. Dia menceritakan tentang dulu waktu Nabi sedang duduk tiba-tiba menangis. Kenapa? Karena terlihat ada jenazah di situ, ternyata jenazahnya orang Yahudi. Padahal orang Yahudi yang pasti dia akan dimasukkan ke nerakanya Allah SWT. Maka Nabi sedih kali belum ada tertanamkan kalimat iman sehingga pasti akan dimasukkan ke neraka. ننظر كيف كانت عاطفة النبي صلى الله عليه وسلم وشفقته على أمته صلى الله عليه وسلم. Begitu juga bagaimana inilah kesedihan Nabi nih, orang Yahudi mati satu aja sedih kayak gitu. Bagaimana kesedihan ini muncul wujud ada dalam diri kita, kerisauan Nabi ini ada dalam diri kita. ولذلك كلنا نتفكر كيف ننشر هذه الرحمة وننشر هذه العبودية في مشارق الأرض ومغاربها. Jadi Masya Allah, oleh karena itulah penting kali kita menyebarkan, berpikir untuk bertebaran bagaimana kemana-mana memikirkan agama yang penting ini bisa wujud dalam diri kita. تكون أحبابنا الكرام كل أعمالنا خالصة لله تعالى. ويقول القرآن الكريم ألا لله دين الخالص. Oleh karena itulah yang mulia, maka bagaimana dalam setiap amal dalam diri kita ini muncul ada keikhlasan dalam amal tersebut, sehingga ad-dinul khalis, agama ini sebenarnya adalah keikhlasan, kemurnian dalam beramal. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Fal khashya wal ikhlas subhanallah asas qabul at-ta'ah. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun. Jadi orang-orang yang orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala, maka baginya ada suatu ajrun kabir, ada pahala yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita musta'idin sama Allah hatta nashur hadhihi ar-rahmah wa hadhihi al-ubudiyah ila yaum al-din fi masyarik al-ardh. Masyaallah. Oleh karena itu maka kita siapkan misalnya bagaimana kita bertebaran menyebarkan agama ini kemana-mana sehingga agama wujud dalam kita. Semuanya siap insyaallah. Musta'idin. Siap. Insyaallah. Masalah kami adalah tamu-tamu Bapak semuanya. Kami datang dari tanah Haramain. Insyaallah gadan nantaqil ila qarya atau ila masjid akhar. Jadi besok kami serombongannya akan pindah ke masjid yang lain. Masya Allah, kami mohon kemurahannya Bapak semuanya. Jadi mungkin ada hak kami yang belum tertunaikan atau ada kewajiban-kewajiban yang belum tersampaikan. Jadi kami ucapkan terima kasih banyak kali kepada Bapak semuanya. Masyaallah, musta'in untuk khidmat kepada agama insyaallah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.